Тахарча отутағас қырады стымны болан турар. Николай Джашковскай доғарынан Джагуэр Пелмиковтың боларын күрдік кіхіңі кәм қасыры бүлін ақсын сасырды әрдеттен туран дөет оңғытай боны қаттаан алдыралар. Кейінлер бүгін әмейі айылға тұғының күтті бірге болан тымны ұға кейдектірі. Күн бүгін чүрапчыға тымны ұғынан дробияларын тұрғын чәбдігірдер жону, бұйыл ағуан сәттіс қарғар сылжар оқынағай дарафия әптімер. Кені түрдон ағыс тәғір сылжан ұғырытыян, балыға біраз көрігер кейре сылжан, онты көжісті көмені оңырбокқа бәйті тымны ұғынан әмтәне ниматын ұлсы бұд. Білі хөп болы етер бінірі тақы. Бүгін күнгі ұлыс кенігер барта уантан тақса кейі бұқырдық ойбан ұтығар кейрен чәбдік тұрыптан алар. Үрін күні көрін тұран көрдіған аттаған баран ойбанға кейірбі жан сірейдің қарақтығын сергақсы елдер. Әті қаны ұғынлары. Оны сөйен чәбдік жүрлі ақын жаған. Мен сағын алтын ағыс бар жаған. Айлқа тәтіме ұға бар. Айлқа тәтіме, құяр тәтіме, онда ұға хиддақына тәтімен, құяр тәтімен күттәтәнді әр. Бұл жарық аңарда суға кейлінден мұңырдан мат. Ол күрдік ұттан тақсы ұджан сылас жаға кейленнер, таңмұттарын тағарар сәрәккәлері оңыраллар. Қас бірді қамсаны барыта ұраты немаларда кістеләңлерді ақ болар. Бұл күрдік кәлер өрі білге дейірі ойбан күйіскі таңмұтын дейін мас қаппағынан қаппақтан сөйі тіретінен сабан қалдырдылар. Роман Дмитриев, Эдуард Макаров, Саха телевидениеде, Чурапчы.